Апаеным совхозной посёлокысь пумитам асьме гуртысь мӧйы кышномуртэс, со отчы улыны кариськиз гуртмес быдтыкузы. Милемыз адӟыса, со бӧрдыны кутскиз. Вераськеммы бере со шуиз: «Мон туннэ асьме гуртэ вуылэм кадь луи ук. Тӥледыз адӟыса, быдэс гурт, гуртысьтымы улонмы тодам лыктӥз». Ваньмыз со гурт улон рад, гурт сямъёс калыкез юн герӟа вал. Мукет гуртъёсы кошкыса, со гердъёс, кусыпъёс лябӟизы. А ведь луыло сыӵе учыръёс, куке бӧлякен люкаськоно. Сюан бӧрысь дыръя, нылпи вордӥськыку, адямиез ватыку но, котьку ик бӧляк люкаське, гурт калык люкаське. Городэ гуртысь лыктэмъёс чылкак город калык но луэмын ӧвӧл соос, гуртлэсь но ишкалскемын. Сояз но, таяз но умой-умой ӧвӧл. Со озьы векаса улэ, пушъет уг сёты, озьыгес ик луэ ведь асьмелэн городэ кошкем калыкъёсмы но, потому что пиналъёссы соослэн ӟучомо, удмурт нылпиос уг будо ни.